qui sont là et qui sont de l'autre côté du goudron, de mettre du sérieux. Nous ne sommes pas ici pour la pagaille, pour l'agitation, non. Assister, c'est bien, mais ça doit se passer dans l'ordre. Nous sommes dans un pays là où il y a le droit et tout doit se passer dans la discipline pour éviter des problèmes. Merci beaucoup. Sans plus tarder, Sans plus tarder, mesdames et messieurs, je vais demander à la chorale Miawila Matsoua ku Kongo de se préparer déjà avant de monter sur scène. Comme nous le savons, nous ne sommes pas ici pour la distraction, mais nous sommes ici pour mettre ce qui nous concerne en valeur. Et les Makesa sont des soldats. On ne doit pas s'attribuer de la fatigue ou de la faiblesse. Donc on doit être éveillé et vigilant. Merci beaucoup. C'est vrai, beto ke na Bakongo, beto ke na kusambila ndinga ya beto. Ni yawu yina tutila mu nkisi mama Onka, we kusambila na ndinga ya munu ya bwala. Tusambile. Tala lobu, bana bawe bavulunga mu nkwa we. Bima vulunga mu nkwa mia we, mu nkwa ntara. Ni bo bina vulunga mu nkwa we, tara. Yinti we mbila. Bia nka. Bia ngubolo. Bia tukuola. Bina ti we mbila. Biyanga. Lobu. Kama twa nkwa nze. Ayi bosu. Ni bo bina vulunga mu nkwa nze. Tara. Tara Nzambi. So kola mwana mwana nga. So kola mwana. Bi bana bawe, bi bavulunga mu nkwa we. Atumini muntu. Merci beaucoup. Dans la même mesure, je vais appeler Mama Nyere pour le Mushibu Kongo. Mama Nyere. Tusambidi. Tieleka tata dieto Mampungu, Mpungu Tulendo. Dia ntete twena kuvutulila funda, funda dia matondo ma mbundu ku wena ngeye mfumu. Mu kiaki lolo mfumu tiena tia tumbu vo tia solo ha kati dia bisi Kongo. Yi ni ntangu yifweni tata, mu mvulusi watambika ha kati dia bisi Kongo. Mfumu Matsoua, Bitsua bia Kongo, ni kayizisila kimbangi mu dia Dikongo, mu bungu dia bisi Kongo, vo mu bungu dia nkanda ndongo. Tata, ntangu yifweni, mu vumbula bionso tata bia seka, vo bia bwa tolo. Telameno kweno, beno bisi Kongo, mu wawu nkungi. Tawakaneno mu kuzibundana mu kiaki fulu. Kwa beno lwasisa fulu eti, batata nke wa basundi, tuka babonsono batimuka mu dia Kikongo. Bika mbundane yi yakala ya kiese ha kati dieto, yatula dzunu vo mayangi ha kati dia bisi Kongo. Mfumu Matsoua yala kwaku wayala nsanda mu dia Kikongo. Ni wayizila mu Kongo eti tata ntangu yifweni, ti miamoneka, miasonga mavanga, mu nsilulu za kusila mfumu mu Kongo eti ti wayizi songela kimbangi. Ti bakukaba kasala tata kwa nkwa makela, ti bakutila makela mu Kongo eti. Ka mu lumbu eti tata ni tifweni, mu kembesa nkumbu aku, na mu samuna yo ya bambangi nsi na nsi mu dia Kikongo. Yaleno kweno bayala nsanda Mfumu Matsoua. Nkumbu aku yazabakana mu nza ya mvimba, kwa bo balembolo zaba ti bazaba. Tata sala kwaku, yala kwaku mu Kongo dieto, Kongo dia vumbuka, nkenkwedi dia nkulukulu, mvumbukulu, ntomono, mu dia Kikongo, yala, yala, wayala nsanda, mu ntieleka basolo, kwele mvu, mvu kikini mvu. Tata Mampungu Tulendo, Mfumu Matsoua. Ntangu yifweni wiza wasala mu Kongo. Eka twiziri ni ya kimbangi kia Kongo, tia timuka na bakulu beto tata. Bu ntangu yifweni, miamia kulu mia teo tata mu Kongo eni ti miasuka. Bonso tata bavutu sa nkaka, vo mu vutu kanga mafula momo tata Mfumu Matsoua. Mu tia tilumbu tata. Eka, diambu ti ka bayokela mu malu ma bitu mama. Ka bakota mu moyo ewu ko tata Mampungu Tulendo. Ka bayokela mu malu ma beto bamama ko Mpungu Tulendo. Ka bayema ma beni ko. Ka babaku mu mama. Tata ni mu kimbangi kia Kongo tata. Mu ndungu eti tata. Bimbangi tutolo bia monika mu Kongo. Bimbangi tutolo bia monika mu Kongo. Bimbangi tutolo bia monika mu Kongo. Kuna kwa sida nsilu zaku. Mfumu Matsoua, Matsoua dia Kongo. Yi ni ntangu yifweni mu sansumuna na mu songa mionso na mi wayiza na mio mu Kongo, mu nsilulu za sila mfumu ha kati diaku. Tata mu tandu eti, ti miasonga mavanga. Kwa bonso bata ma kambakana tata, mu Kongo dieto, mu bitini ka bisi ko tata, mu kabakasa diaka nsilulu zaku Mpungu Tulendo. A Mpungu, diambu ti ka bayokela mu malu ma beto bamama ko Mpungu Tulendo. Ka bakota mu moyo ewu ko ngonda vwa Mfumu Matsoua. Ka bayokela mu malu ma beto bamama ko Mfumu Matsoua. Ka bayema ma beni ko. Tata, ka babaku mu mama ko. Tala bimbangi ni basonga, a Mfumu Matsoua. Tiaku tata ka tieto ko. Tiaku tata ka tieto ko. Tiaku tata ka tieto ko. Bimbangi bia songo, mutoto nsi wa nkamba. Mu tatu basolo Mfumu Matsoua. Kwa beno batata ndio basungi, babonso na banzonzi, babonso na tulobele mu Kongo diadi, tizonza beno na kanga nsamu Kongo, wasunga mawenda kuna ntwala. Babonso na mvutu telama na nsamu ewu tata, mu kabakasa nsilulu za mfumu zi kasila ha kati dieto. Tata mu ntangu eyi, a Mpungu Tulendo, diaku tata ka dieto ko, wuna kambakana. Tata, wuna sa kambakana tata, kayokela mbuta wa mama ko. Wuna kambakana tata, kayokela mbuta wa mama ko. Wuna kambakana tata, mu bula nsilulu za sila ba mwe Mfumu Matsoua mpasi mu Kongo edi. Ka baku manioka, Mfumu Matsoua, mia we ta we. Mia mona ta mona. Mia mona ta mona Mfumu Matsoua. Mu nsilulu ezi. Ya yala mu nza ya mvimba, mu kimbangi ya nsilulu. Sala kwaku, yala kwaku, mu tieleka basolo, kwele mvu, mvu. Nkasukulu. Echa. Nkasukulu. Echa. Merci beaucoup. À présent, mesdames et messieurs, distingués invités, nous allons appeler le responsable, cette personne qui a fait qu'on puisse se retrouver aujourd'hui ici pour entendre et savoir, avoir plus de connaissances sur ce qui va se passer ici. Nous allons inviter Mfumu Malanda, responsable de la paroisse Zimba. Oh, nsusu yikuba ko yena mpe ko. Kokoriko. Nsusu yikuba ko yena mpe ko. Kokoriko. E yikubile ta. E yakuba kwa ta mu Kongo, kokoriko. E yikubile ta. E yakuba kwa ta mu Kongo, kokoriko. Bena Kongo bakubile ta mu Kongo. Kokoriko. Bena Kongo bakubile ta mu Kongo. Kokoriko. E yikubile ta. E yakuba kwa ta mu Kongo, kokoriko. E yikubile ta. E yakuba kwa ta mu Kongo, kokoriko. E yikubile ta. E yakuba kwa ta mu Kongo, kokoriko. Bena Kongo Nkumbu bakubiri eta mu Kongo. Kokoriko. Ena nkumbu bakubiri eta mu Kongo. Ei, kubiri eta. Bakwata mu Kongo, kokoriko. Merci beaucoup. Mfumu Malanda que vous voyez en face de vous, il est le président d'un cercle de réflexion appelé Mfuma Kongo, qui regarde les valeurs de notre tradition. Il est aussi le vice-président de l'association amicale créée par André Grenard Matsoua le 17 juillet 1926 à Paris, en France. À cela, je vais donner le micro à Tata Mfumu Malanda. Baya, baya yo. Baya, baya yo. Mbiri, mbiri makanda pio. Mbiri, mbiri makanda pio. Mafwa yi. Mafwa yi. Mfumu na mfumu. Nganga na nganga. Nganga na nganga. Mfumu na mfumu. Bana bafwa. Bana basala. Bena Kongo. Nzila Kongo ntemo. Ingeta, ingeta, tuna bisi Kongo, mito tuna beto kibeni nkembo kiesi maya. Ingeta, nzena Malanda Mandebeka, mwe Kwimba mwana Ndamba, ntekolo Kawunga, ntekolo Mbembe, mu kumi dia mina. Ni mbote mbote zeno batata na bamama. Tondele. Ni kwambila kwambila dieno. Tondele. Ni yenge yenge kieno. Matondo buna ni mbuka musakala kweno. Mbo lutomo kunsila nlemvo. Konso kanda na timbangi tiandi. Zu timbangi tia tinene tia nandi. Zu ditusilaka timbangi, ni dio tutelanga mikwa, ni dio tubundilanga misibu. Bu ntele ti nze mwe Kwimba, mwana Ndamba, ni mu zu diani mbo nisila kimbangi. Tuwisane batata na bamama, eh? Yeta. Bungu mulele nsompo ka wutumenanga ndi matini ko. Yena na twenina. Nsamu wu tuyonzamane vava. Mbo lutomo tusila nlemvo, bwa tiatuke tibatikaka, yandi vwiri nzandi tele miandi mpe. Tinoko tia mazulu tukulumuni tio, ni tukwe yina mi tukubikiri miakaka, mizi yina mia mpe miakaka, kaka bila ko. Yandi mukuluntu kwandi zebi bungu di kasiri bwa wubo. Ni matondo tama vutula bu tutambuli mbila yayi, lumbu ti tiena tia mfunu kwa bisi Kongo. Ku kanda na ndombi, bonso ba tusansumuni. Muntu wa ko biri ta nkumbu Matsoua André Grenard. Nkumbu yi kabutukila Bitsua bia Kongo, vo Bitsua bia Ngoma. Wabutuka bonso bala babansoni bakwiza mu ntoto nsi. Kâ timbangi tiayiza nandi tiayandikaka. Mu lumbu tio ti kabutuka babingi beri. Kâ babansoni nkumbu ka zazabakana ko bonso yandi. Mvumbu mbi tiloni mu ngayo. Mbazi zazingi tusaka nsangu na tukembesaka. Kâ beto mbazi za beto beni ka twazabaka ko. Tata muna makanda makanda mbo kwe tambiki kimbangi, bonso ambassadeur. Ku beto ku bandombi, watambika babu mu kutuzonzela bunene bwandi. Ku bamindele ku l'Europe, watambika mpe baye zonzela bunene bwandi. Ku l'Asie, watambika babo. Ku l'Océanie, moko mwamwansoni, na ku l'Amérique. Kâ beto kwaku kindombi, tukarisaka ngo mu moyo, tulombo bakulaka, tukwe sumbiri kimizite mangana mayaka. Ntangu yifweni ya bakula butieleka na mu bâ mu bumpungu. Lusansu lwa neto lwa kimpeve, batanga ti la spiritualité, ya beto beni mu kindombi mu Bukongo. Lusansu lwa neto lwa kimazayu, batanga ti la science, le développement de la science. Lusansu lwa neto lwa mayala, batanga ti la politique. Bana be muna bitini buna mpe ni landa bakwe landi. Beto kondo kwa zaba. Ntiangu tukwe yeteneke kwa bo kwa mpamba, ka bu tadingeno tazaba, bo bambuta ka batsonekena ma livre ko, bo ka basisila bimbangi ko, bwabu, ni sansumuna beka ta ko, mais sansumuni bitini ka bitini. Ti takelekele makutu. Lumbu titi tiena nkoyi, vendredi le 17 janvier 2025. Buna bubwiri, le 17 janvier 1899. Lumbu tia 17 muvu 1899. Mu laki tia lolo tia nkoyi tia bitanu. Lumbu tia 17 mu ngonda ya ntete ya mo, mvu 2025, 2025. Buna nkembo solo ya kuri kia yiza mbungula beto bandombi. Lubwetete lwa tsamanana na lwamoneka mu Kongo, lwasonga timbangi mu mfumu Matsoua, mu Kongo dia simu ni mfumu Kimbangu. Babole mvula mosi batutumuka 1921, muvu 1921. Wadinga nkanda ndombi wabâ mu kimpwanza. Wanwana ndombi ya babonso bo kwa bwe bantu babansoni mu ntoto nsi wa nkaka. Bungu ndombi ku manima kwa yiri kwe benge. Mundele kwa wengula muntu bâ ku mantwala. Ndombi bonso nsima kwa, makaku kwa, muntu sangi kwa, kena na mayela ko. Bawu ni banwana mvita yo mu songela ti ndombi mpe muntu. Lendi tala mayirikaka nguria misamu. Eti mbangi tina timonekene te lumbu ti mundele na ndombi bakwelane. Ndombi mpe bele mfumu mpe tumini mundele. Yo ni mvita yi banweni bawu. Ka tuzabaka mio ko. Wo bakoro ba mpamba mpamba. Wo tia tima batoko saka. Ni baba sa ti beto twe mone mpasi bungu mundele bakuma. Kondo kwa zaba. Akangamana diambu kuzebi awu ko. Tala kazebi, kuna wadukisa diambu dia mpila ya wuyo ko. Amba ka ninga tuka ti babatika te lumbu ti ke twenina. Lufuna mfumu kimpeve mu bitini biabiansoni. Ka miangu ko, ka ta lwengeno. Konso muntu wena mpeve. Mundele ndunzi nandi kilunzi nitu, esprit, âme, corps nandi. Menga mena mundele ni mena nge. Binama biena nge ni biena yandi. Luswaswanu lwa nkanda kwa lwenina. Ka luswaswanu lwa nkanda bu lubele nge wuka tizengi yandi wuka na ngangu. Tazangula ngangu zaku mwana ndombe. Tuwisane? Ntangu yifweni, tazibuleno meso, eh? Tabakuleno mia bunsungu, mi tukwendela ku mantwala. Ka beto mi tusila ngolo mia buzengi na buzoba na biyuma bi tukarila kwa ku manima. Bu ti tababuleno mio tabeno na nguria mayela, tabeno na nguria ndwenga, ye? Talombeno nguria lomba. Bu tusambilaka tubakaka ku mbungula tia bungu, eh? Ti tayula mitima mieto, ngati bifu bieto kwa. Ngana tata Mampungu wasimbakana Kongo, wasimbakana bandombe. Ntangu tukwe mona mpasi ka tuwaka ko bisambu, ka tumonaka ko, bu ti tamuyuleno. Ngati bu tabandamana bawu batunwanina, ntangu tukwe moneke mpasi, ti tababambukileno moyo. Mfumu Matsoua wayiza mbungula beto bandombe. Mu Kongo dika yisila timbangi. Wele kuna Mputu, mu l'aventure mu kwe nwana ndombi. Ndombi zazansoni. Mu kwe nwana Kongo. Mu bitini biabiansoni. Haha twena batêle ti espace Nkewa. Centre ta Nkewa. Nkewa Joseph Lufulamba. Ngana tuzebi ka bo ta ti kafira ta Nkewa. Tuzebi ka mbungula ti bahana nkumbu yo ka wuka. Ngana muntu wa mpamba mpamba kwa wiri. Amba bingi babutuka muna mbandu lekiri yandi. Amba mfumpa zazingi zayoka. Amba ka yandi pona bo mugani nkumbu zandi dia wiri kampe ni watutekelaka na tukwisila miamiansoni. Bakula tubakulaka. Mpamba mpamba kena ko ko. Tabeno na mayela, talwengeno. Mpasi zakaka beto beni tukweza bende kondo kwa zaba. Wo keti kubakisa na keti kusalisa, sini musimbakana nge yokele kwa ntinu ye kuneke. Ke buna ti takaleno ha mahambu, tayuleno po bena mayela, bena ndwenga. Bungu tala kuyula wuna mena na ndwenga ko, yasa kwa kaku, yayasa. Yandi beni mayela kani, ntia samu kakutêla. Yula wo na mayela nani kulubula wole tizoba tiyeri wa mu lubula. Wa kunata ntinu, wa kuturisa mala. Tabeno ha luzabu wa tata na mama mulemvo wa wingi. Tata Nkewa wabâ chef coutumier. Wavukisa miele miamingi mu bunzonzi na makanda mamingi. Mbazi za luyalu mu bisi kumulombaka mayela. Kaka ka tuna nkumbu nke wa Joseph. Lukolo mpe baheni nkumbu. Na balabala. Kukiri baka mfumu munene wa menama ko butondo bu, kwa sala ko nkumbu kwa ya sala. Histoire yo ngana beto tubaku ba Kongo na mu nkinkila ngana ya tuzebi. Ngana ya beto beni. Ngana zandi tukwite ka tuzebi ka tia bungu. Wuma ka beto ta kwa nsangu titi, tiboma tia baka wuka. Tiboma mamba, biri kwitekela kaka ndambu na ndambu biri tukaka. Ngana mia tuzebi, mia tukwete ko babala bo tuzebi histoire za wuzwe. Monument yi tuta ma mona, batsonekene ici passait avant 1900, avant 1800 mulemvo, l'ancienne piste de caravane. A tima ti ngana ta nti batulaka wuka, tia tuzabiri mayele. Bankaka zeto biri yokelaka nzila baka te kuna, ta Ngoma kuna, bo kwa baneti ku kinzenza, déportation. Ka tuzebi ako. Mundele kwizi kutulongesa mio miamiansoni nga ta bâ na mayela. Mio miyela mena ku nsi ya beto beni. Taseno mayela batata na mama, tazanguleno mbweno na ngangu. Takatuka tieno fioti ku buzoba, tasungamane tieno mayela, kampe ntia talubuka, ntia twendi ku mantwala. Talongokeno, tadingeno, tazaba nti tukwendela ku l'école, nga tazaba mikanda, nga tasala. Ambo ka mayela, na lukolo lwa beto beni na bakulu, lwa ndwenga, lweti tulombo dinga ka talonga na tazaba. O mbongi ka za sala ko, ka ko be balukwe sansu muni bitini bina biabiansono. Beto nsari za yoka. Ka tudingaka ko, bu tabatikeno mu kwe dinga. Ni batenge nkunga. Enda bembe, mboloka baka tima ko. Yo, enda bembe, mboloka baka tima ko. Enda bembe. Mboloka baka tima ko. Tata, enda bembe. Mboloka baka tima ko. Ah, enda bembe. Mboloka baka tima ko. Eh, mama, enda bembe. Mboloka baka tima ko. Ingeta, bavutulu tebu. E lubuka, e lubuka, lubuka. Kanga dimenene nsende. E lubuka, e lubuka, lubuka, eh. Kanga dimenene nsende. Mwana ndombe, e lubuka kwaku, eh. Kanga dimenene nsende. E musi Kongo, e lubuka kwaku. Kanga dimenene nsende. E ya lubuka, e lubuka, lubuka. Kanga dimenene nsende. E ya lubuka, e lubuka, lubuka. Kanga dimenene nsende. Ingeta, bu tisa lubukeno, eh. Ingeta. Wo lubuka ni bâ na luzabu, eh. Bu bâ na luzabu, wo ka na mayela, eh. Ingeta. Eh, bu tisa tombeno mayela, ka tuna ta kanda mo. Ka tadingeno mo la nature longa ka tulongaka. Mfumu Matsoua wabutuka le 17 janvier 1899. Mwana muntu maboloko kota duka. Zichaînes biri ka mukangi, ka muna nsayi muna beto na beno lumbu tia wuti ko. Mu bungu dia luzolo lwa bantu kata bantu, wati hana nkayulu, ndombi ziza kuluka. Mena tambulula mpasi na nsoni. Buna beto na beno, muntu wa mpila ya wuyo, ka tusaka ngolo ko ta mubakula. Ni ka sa ti miamingi bakwete. Muntu nitu yi bâ nandi. Lendi yirika wa mbote, lendi yirika wa mubi. Ka mubongela kani mu wuna wa mbote wuka yirikiri, wa mbi mbo walwesa. Mboko ntangu ya nge mpe bu yifwana, tiena yiriki mio mia mibote, ngati ntomono ya tomo singana. Buna, bitini bitatu tuvukanene ha wuha. Mbambukulu moyo Mfumu Matsoua wabutuka lumbu tia mpila yi vendredi tia nkoyi. Vutula karila, le 17 janvier 1899, ku Manzakala, département du Pool, district de Mbanza-Ndunga. Mboko, bo bazololo, batomo zaba, mbo lwatomba. Kulu kwe bakiri bantu bani zonzela misamu mio, mbo lubakula kwa mbo luzaba ko kwa mpe. Ka tuti tumpilika ko, bu bakaka ku Pointe-Noire bele, bakaka kuna Mpisa bena, bakaka kuna Nkombo bena, ndambu na ndambu ni moyo bata mu bambukila. Beto nta tuta ma lomba. Lubeleke le 24 au 25 décembre, samu ko tukembesaka. Amba ka bu tukwe yingi kwa, beto kana tukana lumbu tia beto beno ko, nta tulomba ko luyalu ka tukana ti le 17 janvier, tio beto mpe takembesaka tio mu timbangi tieto. Bwa bubi, bwa bubote bwena. Bwa bubote. Musimu bangwala babahana le 6 avril. Mfumu Kimbangu. Amba ka mutoto mia beto. Tia tokono tie mbizi ya mbanzi. Ngati ka mpe mielo tia miezuki. Ngati ka mpe tizulu ntia tia tomo bâ. Bo babansoni batimuka bizingu mu Kongo. Ku ntandu ku banda, ku lweka lwa nsi, ku lubanzi lwa nsi, mu lunzongoloko, mu zolo tebu, du nord au sud, l'est à ouest. Babonsoni batimuka bizingu mu Kongo di, titantu kani beto. Ba Muteke, ba mu Lwangu, ba mu Kongo wa Manianga, ba mu Sundi, ba mu Lari, ba mu Ngangulu, ba mu Mbosi, ba mu Bomitaba, ba mu Hangala, ba mu Dondo, ba mu Bembe, ba kanda mamansoni kwa ma mu Kongo, luzolo kiwisa kintwari kwa tuwiri. Ngeta. Ni bo tubakila lusakumunu. Ngeta. Titantu ka titungaka ko. Tata bu katutula mu mitoto mi makanda makanda, bungu bila na nsasa. Ngeta. Twabena luzabu. Tribalisme ka ya yiboti ko. Ka luzolo na kiwisa, ni bio bitusingasa batata na mama. Nsamu wa ntungulu wa luzolo kwa na kiyenge twiziri ka. Ka tubalulandi mio mu mpila zakaka. Wo bantu babele ana ka mio basiri taka, bo basiri saka, ka tuna na miole na mitatu, ka tuna ku politique ko. Beto mu kwe diri diri, tia bankaka zeto, badinga tidzunu mu nsi yeto ya Kongo, beto mpe tidzunu tio ta kwe lombele. Twe mpe kwete mu kiyenge, miole pele ntatu, pele. Ku sambila kwenda, ni yaki yaki. Ku salu kwenda ku zandu ku lukolo, ni yaki yaki. Ku nzo ta bwa tolo, ni yaki yaki. Miamiansoni mie mpe ni yaki yaki. Ntangu ta kwe si kinzonzi ki kati twe bakuri. Tabikeno mavanga mono bo tungaka kintwari. Luzolo kiwisa kintwari. Buna batata na bamama, mu mbambukulu moyo ya tata Matsoua, mu mbambukulu moyo ya tata Nkewa, wavukisa makanda ma bantu na miela mia bantu mu bunzonzi. Tata kasakumuna kaduka mpe banzonzi mu mbandu yawu. Bungu yandi bele nganga bunzonzi. Nganga bunzonzi yibele. Nganga bunzonzi mpe sa vutu baza zingi. Tabâ na mayela mena bâ ma beri kakulaka bantu mu bunzonzi beri zonzaka misamu. Ni mio tufweti kwe zingi tazabana tabakula. Ka bio beto ka tusaka ngolo ko. Numéro kwa tadinga twe tasumba. Kansi kwa tadinga twe tabonga. Ka nguria mayela nguria ngangu zo ni zawu ni za tasa yomboka. Wuno takaleno ka makambu. Nzila zimbakana, kala ka makambu. Makambu ni bo ta kutulombela nsangu ni zo zizine tukaka tazabeno beto babansoni. Tima tieko mpe tavutulula matondo. Plateforme des Viriats de Bakongo. Bantu beko bayirikiri tinsamu tia bo babutukila ku Bakongo. Plateforme yena. Histoire zazingi bata zonzela. Haha mpe mwamonsono mia yôka ku Bakongo bimbangi bia bata saka. Kongo ta batensika. Yo ni mpila ya karila ka makambu. Bamakala ka bavukane mu zonzela tima tio. Plateforme Viriats de Bakongo, tala ka ta wunakana ko. Tia tokolo bâ les natifs de Bakongo. Nsamu wa mbote singasa ba, singasaka wo. Wa buningi ni kutu nsangu singase we. Nga tala bantu bemo, ni diawu dio. Buna batata na bamama, wuma basiri tintima ti, bankaka zeto, babonga, banata ku nsi za nzenza, batâ ti piste de caravane, batâ ti ba esclaves. Wa beri yôkelaka ha twe beto na beno. Ngana wa tuzebi, bu bayenda ka bavutula, kala ko, tela ki tia lolo tia wuti. Ti tamona ti kwa beto twe haha basiri kubonga mwana tata mama. Kufuta kumu mona ko bele nani. Ngana mutima bo wubê. Mpasi ni zo bamweni bawu. Beto ntia talomba ko tata, zunu tia sikisiki tia bâ. Batata Matsiabu babâ kwaku. Batata Mbama babâ kwaku. Batata Nkesi babâ kwaku. Bo babansoni basarila kikulu kieto, basarila bunsungu, tata kabasakumuna, na mibi basa yirika kabasila mu lemvo. Ka mina mia mibote, mizi mia yala mu beto. Maba ma nseke, mana mafwa, mana mayingana. Nsunga mwana nkombo, ku kinguku. Wabâ na tata, wanda lemba. Luka ludia nguria nkombo, ni ludia mwana nkombo. Buna, bala binona bio, bie tusikamasa, mu bakuna tomba, tele buna tulembolo ko tayelo. Benga sukulu! Echa! Benga sukulu! Echa! Matondo mamingi. Ni luzolo lwa babingi. Merci beaucoup. Nous allons poursuivre notre cérémonie. À présent, je vais appeler Tata Sessa pour nous faire plaisir à travers les récits. Tata Sessa. Applaudissez, s'il vous plaît. Batata na bamama, mbote zeno. Tutondele. Wa tieleka, bambuta bata ti, weti longoka, weti sungika kisalu. Weti lembo longoka, weti tengika kisalu. Mu la sa dissertation ya nsamu wo ka bulu mona, ta wa tieleka ta wa bungu. Ntiangu, tuzolo kota mu tebu ti, Mbuta Sesa dia bayidika Musi Sengele mwana Tshunga, mutekolo Yinda, mutekolo Tshunga. Mpolo zeneto ni ezi. Ngwalo za losoka. Mbongi bungu zafwiri. Binsamu mpe bituri taka bia losoka. Nzambi ta kuprometa kuti nsala livre dio, wena mu kwe tanga bia ngana. Bia ngana ndio ta kutangi. Mbatikiri mu ta kwe beno ti, wa ngwalo ni saka wa ni lomba, tala muntu wena ngangu, mu kahana mvutu. Ta bu tieleka tuzonzela. Bu tieleka, tata'andi nani? Bu tieleka, ngudi'andi nani? Tio bu tieleka, ngudi bâ nani na tata? Nazebi. Nazebi ngudi na tata ya bu tieleka. Sususwi. Ni kwela ku nsi ya nzenza ka bazaba. Kansi ma beto beni ku Kongo. Yeka, bungu tufukani mu nkumbu ta Matsoua, mvutu yandi ndika kuluhana ngatu na bana mayela. Twa bena mayela tabakiseno. Bu tieleka, tata'andi ni Luzolo. Bu tieleka, ngudi'andi ni Ndwenga. Bu bana Ndwenga na Luzolo, bu tieleka bwiziri mu nge. Watuwiri, eh? Watuwiri, eh? Ti tataleno, ye kulanda mukunga wuta. Bu tieleka nguri ye nandi, tata ye nandi. Bu tieleka wena tata, wena nguri. Bonso bu batâka mama. Wa batêle ku mbuta za bantu wurikile tieno. Teke tieno kutu. Bê tieno na luzabu. Bê tieno na lubambu. Bê tieno na tiwisa. Bê tieno na kintwari. Kintwari ke kwala losa twe. Binsamu bie ko batêle ti bia ngwalo. Wayoka, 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 wa, wa, wayoka, wa, wa. Kanga ya. Tinga. Bio bie kani binsamu bina biberi yokeselaka nsamu mio mia toko yoka mia mibi mia ntama. Tala tini mia kwa kwe lunzi ku mutima, zaba ti nge keto yingu na tiki die naku, wena mu nguri aku ko na mu tata aku, peleko mu tata aku mu nguri aku. Ah, mwana Kongo. Tombole tindwenge, se tinseso, beti na lubambu, beti na luzabu. Ah. Ebo bakondolo luzabu, basukina kwa mu nzila, mfumu beto, ah. Eh, ya, ye. Bo basukina kwa mu nzila, mfumu beto, ah. Ebo bakondolo kiwisa, basukina kwa mu nzila, mfumu Matsoua. Eh, ya, ye. Bo basukina kwa mu nzila, mfumu Bitsua. E ba bakondolo kintwadi basukina kwa mu nzila, mfumu Kimbangu. Eh, ya, ye. Bo basukina kwa mu nzila, mfumu Bitsua. E ba bakondolo kintwadi basukina kwa mu nzila, mfumu Malanda. Eh, ya, ye. Bo basukina kwa mu nzila, mfumu Bitsua. E ba bakondolo kiwisa basukina kwa mu nzila, mfumu Nkewa. Eh, ya, ye. Bo basukina kwa mu nzila, mfumu Bitsua. E ba bakondolo kintwadi basukina kwa mu nzila, mfumu Nkewa. Eh, ya, ye. Bo basukina kwa mu nzila. Ambe bayokisilaka. Buna bubele ntangu yina ya mpasi, yibele ngolo, a ku beto bala ba Kongo. Nkanda ndombi, buhulu bwa mpila yo. Tiya. Kayako. Tabule tene makunku. Meno kinsamu natsoneka bungu wa ni longoka. Tala mpe ni longoka. Wa ni longoka. Tala mpe ni longoka. Bia biole bia salu bi. Bambulumbulu bika kweno mu makata na makata mu kwe dingi bantu bena ngolo mu kwe tima mu kwezo. Bele tula na kata hana, batata na mama, bele zeba. Bala bafieti ka basiri hana. Mbo kani bu tusa. Ni bayula nsangu bala bafieti. A beno, eh? Beni ngalo ba kata ha ti na tubaka. Ambo ka tata kwe kele. Ah! Tata wele dinga bima bikanwanisina mvula na mwini. Bwe, tata wele dinga bima bikanwanisina mvula na mwini. Ka bata wa ko. Muyula ko mwana fioti batiniri nsoni. Ambo mama, mama wele kitula bibunda bandumba. Tiya. Bwe, mama wele kitula bibunda bandumba. Ka bata mpe wa ko. Ambo yaya wa bakala. Ii, yaya wa bakala wele zebe mu kwe dinga muntu banwana. Nsibo, yaya wele dinga muntu, kuna simu kuna ta ko zebe mu dinga, mu baka muntu, wu banwane, mu dinga muntu banwana. Oh. Bele kwa bambulumbulu, bele tula na simu muntu batele. Ah. Me ka tuwiri sa mutele bala bo ko. Beto bakula ka tuta sakila mu keta tako. Takani kwa tafoka nsoni kani bwe. Beni ba mukange yaya a. Bala bafioti batambuli mpeve yo. Beni ba mukange yaya. Bala bafioti batambuli mpeve yo. Ah, beni ba mukange Tabitsua ya. Bala bafioti batambuli mpeve yo. Oyuleno tate Ta Kimbangu ya. Bala bafioti batambuli mpeve yo. Bakeli bayuri mwana wo, abo nti telele bo ti tata wele dinga bima bikanwanisina mvula na mwini, ah, ça veut dire quoi? Awu ni bwena bwe. Abu ta zolo ta. Tata wele ku Sangi, wele zenga ndulunsi, na dzwa, na bitungu, na nswaswa. Mu tunga nzo, yi tuba mvula ya makwiza, ni mo tukota ka tubola ko. Kwa maba mwini mpe, vele gosi gosi dia mpewo. Ka kiese kwe? Kiese. Ah, tio ni bo wubelele ke nsamu, e kami ni bo ka wubeleke. Mu zonzo wo ngano wa mubi wa mbote. Ka tuta wa longa ko, mu longa kwa mampinda, ma nsi za nzenza, ka wubia ko mpe me, ma beto me mfuta zaba mo. Ka buna ko? Ngeta. Lukolo ni butu zibila mu mvula mu, bo bazolo bizi bakota. Tukomane? Ngeta. Yuriri, ambo ka tata mbele mama ni bo telele bo. E bu ntele ke ti, mama wele ku simu dwe, mu kwe kitula ba bibunda bandumba. Aka nguba si kuna ka makeza mabaka. Nguba si kuna mu ntoto, makeza mabaka nguria nguba. Bibunda bibaka, bakuna bio, ebe, matoko mingi, nguba zeka zazingi, badwe ti tenue ya mbote. tabika mabuku ma nsamu wo, ntiangu, wo wena tinsamu tia ntama, bu kakwiza natio, tulembi tio, tusungamane tio, ngati talongesa tukwe bantu, tabâ na muzonzo wa bakulu beto, tala kani mpasi. Ambo ka yawe bakala kwe keleke, butêle ti, wele dinga muntu wa nwana. E ka nkento kele tumba, ngati wiza mu nzo, babuta bala, kani minsulu ako. Oh, laissez, laissez, oh, laissez, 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 laissez. Alors, nsamu ni bo we. Nsamu ni bo we. Ntiangu batata na mama, bakuluntu basi baka mayela kwe bana ba fie, bele kwawu. Wabatêleke ti ni ha beri sa bayolelaka mu yôka nawu. Batuta mu kwe zo mbuta zo za bantu, mbuta muntu mpe wakazonzeleke. Nsana bu bazonzele ti, tuta, tuta kwa, tuta. Tute, tuta kweno, tuta. Lututa bayaya, lututa kweno, lututa. Lututa, lututa kweno, lututa. Lututa bayaya, lututa kweno, lututa. Lututa bamama, lututa kweno, lututa. Lututa batata, lututa kweno, lututa. Lututa basidi, lututa kweno, lututa. Lututa makesa, lututa kweno, lututa. Lututa banengwa, lututa kweno, lututa. Lututa batata, lututa kweno, lututa. Lututa, lututa kweno, lututa. Lututa bamama, lututa kweno, lututa. Tuta, tuta kwaku, tuta. Tuta, tuta kwaku, tuta. Tiamere, nkokela ya kaba. Tiamere, nkokela ya kaba. Mukweze wa lombo wa tuta, nkokela sikoti bwa, zwa. Hey. Wa muberi lombo tuta mukweso. Tiwurikila, tutakasa baba, tutakasa bisikoti baba winde. Tala kula tuta mukweso ku bisikoti biena ku. Bata yôka ku zinzo. Ni nge ni bonga bata kwe bongi. Ni nge misamu mia ngo ni bo mie bela. Mukweso ni wa basarila kabusu. Wayenda kuna Mputu. Beri kwe yinikaka mu mamba. Mbuta zeto za bantu batuta. Beto biwulu mu zaba ti mukweso. Ku beto beni kabusu ra tuka. Ni mukweso wa sabo. Mpasi za zege. Ambo tisanti bayule tieno kwa ngana tia bazebi. Tuta, tuta kwaku, tuta. Kwezo. Tuta, yaya, tuta kwaku, nge tuta. Kwezo. Tuta, tata, tuta kwaku, nge tuta. Tuta, tuta, tuta kwaku, tuta. Watieleka mu manisa fieti, bume bu ku lukolo ko na bâ. Ni na yirika dictée, na hana yo titre. Ka ya lumputu, na hana yo tâ ti dictée de liaison. Mu kilani mpe liaison mosi. Tukomane? Ngeta. Dictée yo na ya hana bu tâ ti fête ta bitswa ha kinkala. Bamindele bayiza bana ta suntane bangunza batika. Na batêla, prenez une feuille, un bic. Barona bonga na bandombe na bandele babongele bic. Dictée. Yo ni titre. Dictée. Écrivez. Aka minute me fitika bakungana. Ndi vutuka te na bangula. Mpila mosi ti, bu nta tala feuille zeno zéro kwa lwena dio. Cela veut dire que titre ya dictée, oui, il faut dessiner un petit sifflet. Ça, c'est le cri du sifflet. Bien. Tukotele mu dictée. Pika ni wo kana ni ba. Bayemba la yele na mindele na ndo mutsunuke esiki mpia. Ya. Pika ni wo kana ni ba. L'aigle ni wo kani ni ba kokosi. Hey. L'aigle ni wo kani ni ba kokosi. Hey. Oh, loko lumputu aku. Mais non, lumputu lwena nta zonza. Ti bika na tamu malembe. Pik. Ani wo. Kana ani ba. Coq aussi. Mbo dansi ni mu ntinu. Pika ni wo kana ni ba. Ayi. Ka lumputu ako. Lumputu. L'aigle ni wo, kani ni bakokosi. Mu mputu lwena, Yezu kwa tusiri. Mu kilaya ni mana bonganga. Mbukuti na mafuta. Nani ni ana mbukuti na mafuta? Est-ce que mbukuti na mafuta? Mafuta ma babukutaka. Mbo ka bo nti ta zonzele bo. Mbukuti na mafuta. Mpila mosi ti mbu ya kuti mafuta ye. Mbukuti na mafuta. Mvutu kala ku dictée ye ba ntele bu, ma femme assis cou, son enfant assis tête. Batele, mais monstre yena monstre. Ma femme assis cou, son enfant assis tête. Non, c'est pas le français ça, mais c'est le français. Ma femme assis cou. Nkento anu wusakale, tailleur ke, elle est en train de coudre. Son enfant assis tête, mwana wusakale yema wuta yema. Ma femme assis cou, son enfant assis tête. Bon, bwisi muna ni tia beka lufatika. Tiya. Ngwalo. Bayoka. Wo tusikini bwabu bazolo kota ku lukolo, mu luzaba ka adresse ka lubakila yo. Nduza ntia mu ka lusarila. Ye nkasukulu. Etia. Applaudissez, applaudissez. Merci, merci. Mbuta, c'est ça. Merci beaucoup. C'est important. On doit mettre en valeur, pour redire cela, nos valeurs traditionnelles. On n'a pas de connaissances. Faites recours aux doyens, aux anciens, afin de connaître les valeurs traditionnelles. Merci beaucoup. Et une fois de plus, je vais inviter la chorale Miawila pour nous faire plaisir. Merci. Kongo. Merci beaucoup. Merci. Nous poursuivons notre événement. Je suis très ravi, nous sommes ravis. Et la joie continue. À présent, mesdames et messieurs, distingués invités, je vais appeler le groupe Banoma pour nous faire vibrer une fois de plus, s'il faut le dire, faire trembler cet espace. Le groupe Banoma, vous êtes à l'honneur. Applaudissez, s'il vous plaît. Applaudissez. Applaudissez. Kongo za beta. Bo bayende mu nza Kongo za beta. Aberi mu ntimu mu nza Kongo za beta. Aberi mu ntimu mu nza Kongo za beta. Tata bo bayende mu nza Kongo za beta. Tata bo bayende mu nza Kongo za beta. Aberi mu ntimu mu nza Kongo za beta. Aberi mu ntimu mu nza Kongo za beta. Bo bayende mu nza Kongo za beta. Aberi mu ntimu mu nza Kongo za beta. Yenge, zola kiyenge. Yenge, zola kiyenge. Nsala, sambila lusaleno. Nsala, sambila lusaleno. Bakulu beto bayende banunga, bo bameni nunga kwawe banunga, bena Kongo bayende banunga. Ayaya, bakulu beto bayende banunga, kwawe banunga, bena Kongo bayende banunga. Oyaya, bakulu beto bayende banunga, banunga kwawe, yaya, bena Kongo bayende banunga. Oyaya, bu beti muna kimpeve banunga, banunga kwawe, yaya, bena Kongo bayende banunga. yazayika ni mfunia. Beri bantu yazayika ni mfunia. Zeri mbongi zayika bise wasala. Zeri mbongi zayika bise wasala. Meri magata mayika ni mputu. Meri magata ya mayika ni mputu ye. Zeri mbongi zayika bise wasala. Zeri mbongi zayika bise wasala. Mama ngo bakumbela, mama ngo. Mama ngo bakumbela, mama ngo. Akumbele meno tolobele ye kumbele. Akumbele meno tolobele ye kumbele. Mama ngo bakunyenya, mama ngo. Mama ngo bakukweza, mama ngo. Mama ngo bakutiaka, mama ngo. Mama ngo bakunyekuna, mama ngo. Mene, mene vengi ngana bime. Mene, mene vengi ngana bime. Musambila kwaku tata weka nganga bore. Ya musambila ngunza tata weka nganga bore. Mama ngo bakubela, mama ngo. Mama ngo bakukweza, mama ngo. Mama ngo bakutimuna, mama ngo. Mama ngo bakutiaka, mama ngo. Mene, mene vengi ngana bime. Mene, mene vengi ngana bime. Mubele babu de tata weka masise. Mubele babu tata weka masise. Mama ngo batufinga, mama ngo. Mama ngo batufinga, mama ngo. Mama ngo batukweza, mama ngo. Mama ngo batubela, mama ngo. Beto, mata vengi ngana bime. Beto, mata vengi ngana bime. Yule makaya makaya, yule ya makaya makaya. Makaya makaya. Tata makaya masage. Tata makaya malemba. Ya makaya makaya. Ya ni bakanga misinga. Ya ni bakanga kwandi. Tata makaya mukongo. Yaya yole ya makaya makaya. Tata yole ya makaya makaya. Enga na ntinasa. Enga na ntikasa. Yaya yole ya makaya makaya. Tata yole ya makaya makaya. Tata yubu makorere Kongo. Ebu matunga luzolo. Ebu ma Matondo mamingi, applaudissez pour vous-mêmes. Applaudissez. Nous sommes au terme de notre événement. Merci pour ceux qui étaient là. Merci pour ceux qui ont disposé le temps pour honorer Mfumu Matsoua ensemble avec nous et ensemble avec notre responsable Mfumu Malanda. J'ai bien dit, Mfumu Malanda, il est le président de Fuma Kongo, c'est un cercle de réflexion sur les valeurs traditionnelles. Il est aussi le vice-président de l'association Amicale fondée par André Grenard Matsoua en France le 17 juillet 1926. Alors, on doit valoriser nos aïeux. Nous, nous sommes des Africains et on a des gens qui ont lutté pour notre indépendance, pour notre liberté. À cela, je vais donner la parole à Mfumu Malanda pour clôturer l'événement. Merci beaucoup. Mato. Muni wasala zonza mu fioti fioti baka sarila dio. Buna kamanisa dio wavutula matondo kwe tata Mampungu. Yaye matondo. Yaye matondo. Muni wasala zonza mu fioti fioti baka sarila dio. Buna kamanisa dio wavutula matondo kwe tata Mampungu. Yaye matondo. Yaye matondo. Tondele. Matondo, e tata, tutondele, matondo, e mama, tutondele. Yaye matondo. Yaye matondo. Tondele. Kiadi nge moto yendula, kiadi nge moto yendula. Yaye matondo. Yaye matondo. Tondele. Matondo, e tata, tutondele, matondo, e tata, tutondele. Balongo, tukubamane. Kiese ka kiese ko. Ingeta, ingeta, ingeta. Wate wuti mvumu mbi tiloni ngayo. Ka bwa ko? Makembeseno mfumu wa tiwata zolo ta nomu zolo ta baka ta nomu bakula timbangi tiena. Kani lumbu tia ta zaba, balembolo zaba, ma bazaba, balembolo lwenga, balwenga. Balembolo bakula, ma bakula. Bonso diambu na ntangu andi. Ingeta tufiakuri, ntukulu kutisonga kuna bandu, nzena Malanda Mandebeka mwe kumba Malanda matukulu ka matukulu. Ntangu yi talombele ku luyalu yo, kele tino ku tia mazulu siri mianzi, miakaka tuzengele mekwa, kaka bila ko. Miame nso bo luzolo, lwandi. Buna ni matondo ku beno babonsono na tukini. Ka tasiri ti propagande ko. Ka tudinga ka ko tisa tizabikisa. Ka beto ti tulomba kani ti ni bunsungu. Luzolo, kiwisa, kintwari. Bunsungu ki muntu, wawanu. Makela mu longo, bisimu mu longo, maniongo mu longo. Mona mona, wawa, tala tala, wunungu, lemba. Ingeta. Buna, ni dio tuvutuli matondo ma kuma mbungu. Musakumuna ba ku nsi yeto. Mfumu yi tutwarisaka tata kasakumuna katula mionso na kati diandi. Bilandi biandi biabiansoni tutele Cour suprême, gouvernement, l'Assemblée, le Sénat, les départements, les maires. Bo kwa banka makulu. Tutondele mpe kwa tata le maire tuheni mbuka ye. Tutondele mpe kwa tata commissaire tuheni luve mu salaka mu tizunu. Tutondele kwa bo babonsono batuyikiri moko mu luzolo na mu kiese. Ba nani tuna balembo nani twe. Kati bafwana ba moyo. Nkembo wa nkembo swa ntemo wa baka ti dieto. Tunu tia tatamana mu nsi yeto ya Kongo. Nsayi ya tula kwa bena Kongo. Mpetetola ntemo la yala Kongo, bayala nsanda. Ka buna ko. Buna. Ku luzolo mabwe. mingi, tata ka lusakumuna be mu Mfuma Kongo. Bambuta bayidika batweka buka. Bambuta Ndunga, bambuta na wasala, wumba kuna bawansoni. Buna, batata Betola, batuka kuna Mputu baziete mu Kongo ma Amicale, tata ka sakumuna katwarisa ye. Kuna mpisa Kongo mu tata Nzungu. Batelama batata Mvwama, na nlonga babonsono. Batata na nkangila betela mu kimbangi. Nlonga bulama na ngunza batata Kubemba. Boka banka makulu katusimbakana musiko batata Kinata batelama ye. Bazietele mu nkumbu tiwa ndambu ka ndambu tata ka sakumuna ye. Ka sakumuna beto babonsono ye. Nkaku mususa katuka ye. Mbevo yokela mu ndeko ye. Mfulu za bonso bonso yokela mu ndeko ye. Bakangama tata kasutula ye. Kati ku bitembe wa ndoki ku zi maison mu mpungu za mvwaza misele bele tata kasutula ye. Bela bekwele. Butaka bebuti ye. Tata lusolo ye. Bana bisalu besari ye. Bana bikolo mayela ye. Suma miamu sina mbwa bansoni ye. Tata yala Kongo, tata yala. Wanka sukulu. Kuyiri. Matondo mamingi tufiaukiri. Mona buta bantu ko mitwe kwa. Tata Mampu tulendo ke tukebe. Matondo mamingi. Kuna mama Kesa. Miamusa, suka, suka, misuka, suka, misuka, mitembo mia nza ya ina kila mbaluko. Suka, misuka, miamusa. Ngoma ina ya leta. Ngoma ina ya leta.